Элькун кивалтэтын Эгра ёросысь Зура возёсын тыршисьёсты, Максимовъёслэсь семьязэс данъяло. «Семейные трудовые династии» элькун вожвылъяськонын «Старейшая династия» номинациын соос кыкетӥ инты басьтӥзы. Оглом гурт удысын ужам стажзы 632 ар люкаське. Вань чыжы-выжыосынымы люкаськиськом ке, вераськонмы одӥг луэ: колхоз уж, мылкыдзэс усьто соос. Одӥг уж сярысь. Одӥг малпан милям уж, кудъёсыз верало, дугды эн со уж сярысь вераськыны шуыса. Ми кышноос, дояркаос, ферма сярысь вераськиськом, мужикъёс бусы сярысь, кызьы ма, вот соослэн малпанзы, да. Да, туэ тань туннэ нырысетӥ нунал потӥз ини бусые. Нош бусы ужъёсты палэнтыны уг луы, нунал арес сюдо, шуо нылкышноос. Соин но семьялэн кузёез Иван Максимов данъян ужрадэ вуыны ӧз быгаты. Та дыре бусыын трактор руль сьӧрын, солы ӟечкыланзэс телефон пыр ысто. Тань диплом сётӥзы, кылӥськод-а? Оглом «Семейные трудовые династии» элькун вожвылъяськонэ 29 семья пыриськиз. 12-ез дышетон ӧрысь, 11-ез гурт удысысь. Мукетъёсыз заводъёсын ужасьёс. Туэ нырысьсэ эм но ожгар удысъёсысь семьяос но пыриськизы. Человек труда не только ограничивается тем, что он работает, отдаёт свой труд родине, но и собирает альбомы, трудится над тем, чтобы показать целую династию. Сегодня мы увидели, что самые большие династии, самые многочисленные, вместе работают более 600 лет. А у нас были династии, которые более 1000 лет вместе работали. Туэ та ужрад витетӥзэ ортче. Быгатонлыкъёсты но ужлы яратонэз выжыысь выжые нуон — со туж дуно, шуо радъясьёс. Соин ик «Ужъя династиос» вожвылъяськон азьланьтӥськоз. Та дыре вуонояз пыриськыны мылкыд карисьёслэсь ужкагазъёссэс витё ини. Светлана Пикулева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».